Tarabasa kulat kachobi atum pen tovar krongkli atangka kachelongle pen ajok pherangke amei kangni. APHLC Youth Wing atum pen pherangke atum athengno along lamthe pangdakpon. Komol Sing Timung ahem sining recho arnam aphan kethok kejirpon. APHLC Youth Wing atum pen pherangke atum athengno along lamthe pangdakpon. There chiklo niphai phor ni kangsam apor along APHLC Youth Wing atum pherangke athengno lamthe pangdakpon. Bangso along lamthe pangdakpon lake kedamtang Kheroni Chariali along Bihari lapen Karbi atum PGR VGR alongle alam ke aputhak eviction ponvekpo pusi cheparai ponlo. Bonta non kachari bom Karbi Anglong Autonomous Council mate BJP rat chari asong atum pi apotsi non anta eviction thekthedet ma puta APHLC Youth Wing atum sodak pen lamthe pangdakpon. Karbi Anglong arlo kedo keche kebe aso atum aphan tharli haihelo ma puta ningje ponthu. APHLC Youth Wing atum pen kipu kejongsi Karbi akhei atum BJP asong aphan pahai nangji pulote eviction asai dengpon hai nangpo. Sita non ke arlo arlo pen BJP atum ke Bihari akhei aphan chingki chethan pondet tahailo. Jongsi netum aphan nangpahaiji pulote eviction asai ke dengponpelo puta APHLC Youth Wing atum ahin pen pherangke atum athengno lamthe pangdakpon. Tangte Karbi Anglong arat atum aning kehang plenglo putong kachesong ingsamri poma pusi APHLC Youth Wing atum ahin pen rat atum aphan lamthe karjupon pedo. Diphu pen nelitum apherangke Rustom Hanse nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. PGR VGR aputhak ingsamri nangnak lo lake, ahok lo. Ini betul betul theklong lo. Tarik 20 ahut kechingvai ahut si sera aphan pachini. Puthot arni pen ke notice pipitpo. Notice ke paklang lo, seta eviction ji aphan attempt paklang ke arni hok he. Lapen adang si eviction ji vekji pu dak council pen lo tok si dak DC aphan lo pele nangji. Athema dak eviction ji aphan pulote force nangkok ji. Lapen ke sir, J I Kathar ta nangji ba ningjelo salam ya. Hadak medical team atum do nangji, lapen fire brigade do nangji. Semi lam antar atum odak keklem ji abang ke asi kedang abang ke thangta bipelang. Bisar lam itum si rit panji pulote rit panji aphan itum hatiar itum nangji. Lole charli ta itum buhi kolom ke nangji. Lake aphrang mati thik nangji lake. Non itum thekdam long ateng pute lahai alanglitum non laso chiklo angbong keklemdetji puke nelitum thekdam long. Kono non la 12 tarik aphi lo te code of conduct lagipo. Code of conduct lagidetlo pulote, eke security kena an bak armu nangji, bang suri sian bak nangkok taji nangji ta ketharli pu ta. Ha. Sita non ana armu ke. Pu Assamese atum nang pu nang jongsi lasi ipen pavedet nangji pulote nelitum BJP aphan pahai, pahailo. An lote nelitum labang ke pavedet. Komat hala Assamese atum ta bisas det mat pehaidet BJP aphan. Bela pu Bengali atum aphan ta song thalo. Nanglitum jongsi lasi implement nangji pulote nangtum nelitum aphan pehailo. Jo. Lapuson si phan ketok BJP atum ma. Amat lapu party aphan tame benefit lo, lapu party aphan benefit lo. Amat atum haidet. But pini arni abang ke si abang ke lake klum tir lo. Thik lason thaksi non ta latum, itum aphan nangpehai non pu BJP atum ma. Itum aphan nangpehai non, itum ta eviction se do pu ta. Ko the. Anke Arleng atum abang ke, Arleng hong aso ko. Jongsi eviction vek nangji pute, nangtum ta itum aphan pehai non. Kachingki abang ke belek belek chingki ko, separate chingki. Well, pada kedo Bihari nong nampo, nangtum aphan jongsi dak pen eviction nangne pulote, nangtum itum aphan support lamo. Laso alam nangji the. Anke jongsi Arleng aphan pupo, jongsi la eviction nangji pulo tangte, pehai itum eviction detpo. Maybe lason game tame khela te tahai latum. Khela le ong ong lo. Seta mathadun nangkoklo, athe latum alam chak chipe teng di teng pesi ong di. Modi ke masi lam chak chipe teng di mati. Mana korol ha. 500, ne five, baba, exact figure si melo tak mana, kali a lakh ni job kipi alam do ma didi. La pipi dalo kedi. 1 crore. La ba exact figure ni ningam terus ke ningam. Ta lason kechak do kedi nangtum chinilo. Te pleng pleng kedi. Hala aparta, hala zero account. 15 lakh. Di, 15 lakh thabi pu benda. Chobai dalo ke. Lasi latum lamchak ke, latum ke kipi ke lamchak chepi lok thek lo latum ke. Karbi Anglong ke mama lo siwa wala. Kya pani ta Article 244A nangpipo si lamchak chepi lo. Rajnath Singh ta Article 244A nangpipo si chak lo. Lason rasa atum lamchak chepi dolo sa pin papen tidak. Lasi lamchak chepi abang ke bisas ni. Akam si peklang nangji. Bisar alam Karbi Anglong quality education. Kene ni ko. Quality education ave kedi. Alam chak kechipi ta akam klem klem. Ko ansi kechak chelang mati latum ta non la BJP atum la, Tuliram Ronghang kehai atum. Hemprek aphan. Ko ansi chak chelang. Chak piklo ke ante. Tapi ni ani an klem theklo. Baba pleng lo ma. Development, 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 Karbi Anglong develop ba, ahok development, development binong ma Karbi Anglong. Development si, itum na kadokave sakuri kave si hangjul. Karbi Anglong ra si hangjul. Kiring ya varsai, pini penang kecho ya an ta ave. Lason si hangjul kadokave lake. Ahok alam, la development lo. Lasi one man show in Karbi Anglong ba di labang chokche. Vera mo chepain thu det amatsi, arat aphan ta duk lut abang ke lason leader nangji. Chokche lake. Lasi non ta, tangtang 20 tarik arni ta nelitum ke labang. Tarabasa kulat kachobi atum pen tovar krongphli atangka kachelongle pen ajok pherangke amei kangni. Lamchak kachipi pen jongsi lamchak palamdak pute ning kangpong ason dokok titi. Sonsi kedamtang aningkan 2021 pen Karbi Anglong along tovar krongphli kevan pen rat atum compensation atangka longdundesi kaike apor ta hangjo hanghai ason mandet. Sonsi pini Tarabasa along kulat kachobi atum mate section kethom along kulat ahem kanahokdun pen ajok compensation nangpipo pu KAAC Joint Secretary Tensing Rongpi kachechakpon. Pini arni anta piponpelang, laso ajok pini pherangke amei pen pachinipon. Pini penap angbong jongsi compensation atangka jongsi nangpiponpe pute thedung kachesong sitame dengpon nangkokpo puta bangso pherangke amei along pachinipon. Tangte non angton pen klardak alamthe alanglitum alamthe penle arjupon sinang. Ni aphrangsi labangso a media, press media nelitum kachophan nangkok. Labangso alamthe thanthe aphrang nelitum media korte atum aphan kero pilo, je apor ateng pen nelitum al kachopha pen kevang thek apot. Lalo kachop pini nelitum media kephan nangkok alam abang ke lahenlo, je kedamtang 2021 aningkan pen four lane labangso vanlo, labangso four lane along pen nelitum dak Tarabasa Bazar Committee mate Tarabasa hithi along dokan do-an patong laplo. Labangso dokan patong lap apor ahut akehai Joint Secretary Tensing Rongpi mate kalalo, alangli ahin penta labangso alamthe aputhak nang labangso compensation nangpiponpo pu alangtum nangchechaklo. Labangso chechak ateng pen nelitum kadokave dokan dorapet mate dokan kedo-an lapen bazar committee klembangphu klembangphi atum anta ning aronglo. Seta non ningkan phli keparlo, non puta labangso compensation nelitum aphan nangpipe. Lasi nelitum ahatot patta ta dolo, patta number 155 lapen dak number 993. Lalo amen patta holder amen ke James Ingti, son of late Kathar Ingti, Alangli ke Phuloni Revenue Circle alongsi hadaksi voreng choklem unbomlo. Lasi nelitum abang ke Joint Secretary mate KALA aphan choningrilo. Penap angbong jongsi nelitum aphan labangso compensation atangka ne pipe pulo tangte nelitum abang ke ahem achetai along damsi labangso atangka nang release letik hadaksi nelitum doverpo. Athe labangso atangka ke nanglele pu abang ke nangkethan labang nelitum kroikre. Athema 3D alongsi a-list nangklangdunlo. Halabangso 3D a-list along ke James Ingti Kathar, son of late Kathar Ingti, lapen Sundor Killing, nelitum Bojar Committee a-president lo, Sundor Killing, son of Angjop Killing. Hadak klangham aphi anta nelitum aphan non puta labangso compensation atangka nangpipedetlo. Lasi alangli along labangso compensation atangka nanglerok pen pending ver lapuson chokche dei. Athe lake nelitum Bojar Committee atangka binong, lapen nelitum ene thangbak bele kehang kepavai-ik lapu kali, emen dolor, chetheklonglor si nelitum labangso a-compensation atangka chehang nangkok. Lasi puthot Amarsing Tisso Revenue EM lo, Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphan ta chorolo, puthot choningrilo, je labangso compensation atangka nangpapi serakji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Lasi puthot ruithi le thotlo. Nelitum dak Bojar Committee lapen dokan kebisar atum an penap angbong jongsi labangso compensation atangka nangthapthe pulo tangte nelitum ke Joint Secretary sir mate KALA ahem ahong chetai alongsi dampak pen tangka nang release letik ke nelitum hadaksi doi klumpo. La-ansi pini labangso media kepha mate press atum aphan kachohang alamthe neli jaipon-ik chotlo. Bojar Committee atum so alo ahin pen ta nelitum chesong unlo. Lasi nelitum muhet kedam, muhet kethan tang alam ateng pen neli ta kethan dunpo. Lasi nelitum kadokave la arloso atum anta chuko-an pen ne phurve apoisa nanglelo pusi pu. Seta nelitum laso ahut Joint Secretary hem damlo. Laso ahut nelitum Joint Secretary to damdedetlo. Na mo vangoi pusi nelitum nangpu. Seta nelitum damdedetlo laso ahut ke. Lasi non aphi ke lahai poisa ta nangledun-etlo. Lasi laso apot penap angbong laso poisa nangthapthe, dokan apoisa nangthapthe, ba lahai ke ba phurve apoisa hai nangthapthe putin nelitum penap pen, penap angbong nangthapthe putin nelitum la dokan mohila ba pinso atum anta dokan kadokave kedo mohila atum anta nelitum Joint Secretary hemsi nelitum dampo pusi nelitum kadokave ta nelitum chingvailo. Lasi penap angbong laso apoisa alangli Sundor Killing along nangthappo pusi nelitum kadokave ta nelitum choningri-iklo. Lapen penap angbong le mobile along dosap theklong-etji nangthaplo pulote, ale nangthapthe pulote nelitum penap-ik pen ke Diphu Joint Secretary hemsi nelitum bang-ikpo. Lasi la-ansi choningri-iklo. Kardom. Komol Sing Timung ahem sining recho arnam aphan kethok kejirpon. Pini There achiklo niphai pho arni akehai Komol Sing Timung ahem sining recho aphan kethok kejirpon. Lasonsi Bithung Rengthama constituency keparlo Sing Ingleng arong amekar akehai Komol Sing Timung ahem sining recho arnam aphan kethok kejirpon. Lapen labangso along mei chepahemphupon lake akehai Rupsing Dera, Dera Habe pensi keron kebak chepahemphuponlo. Lapen alangli pen kethanpon ke pini ase karklipon vomut vokan sitame mesen me-et lapen ke chedip chenep ta ave pusi alangli pen nangthandun. Lapen pu kurusar ahin pen sitame nangpachinidun, vomut vokan sitame mesen pusi nangthandun. Lapen pini karklipon avophong lake Rupsing Timung avophong kepangbonglo pusi nangthandun. Tangte non alanglitum pen alamthe le arjupon ik sinang. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Aphrangsi nangli ladak kevang apot, nelitum dak Tirikam la, nelitum pen sitame nangtum aphan dak nangli kevang pen, nelitum aphrangsi nelitum Sini Recho ahin pen nelitum kardom suri suri kardom pajirlo. Lapen nelitum pini ladak ke Arnam Methe pen danglok, sar, Arnam Methe i, Birne, Harata, Sevi-ik, Arni pen sitame nelitum lason throksi anta nelitum umur bukan abangke me pon-e. Chedip chenap ave. Karkli ke nelipo abo phong kapangbong lo pini abang. Pangbong. Pangbong. Lasi vojon throksi, tharjon thok. Pini kethat pon abangke. Umut bokan lahai ta me-et ke? Me-et. Kapar-e jon pho, kapar-vi jon ni. Pini umut bokan abangke. Chedip chenap. Chenap abang. To pini ladak, dak Timung hem, mate se karkli, Sining Recho karkli, Buphongpi, Bonipi Arnam, lapen Luru Hongrong Arnam, mang chikhi chikhenglo, pen pini ladak neli Hamren Hamchong chepemphu, mai chepemphu, neli men ke Rupsing Bera, Bera Bekong lo, Kong Habe lo, lapen dak kor atum, mu atum, ba Korjon atum ta abang. Sining Recho, Longri Recho, angsi horon jatang ateng pen choksi pini arni, arni keme, arni kechok, arni abang. Chethok chir chardom chardilo, umut bokan ta me-et chok-etlo, pen cheron chebap, ajor akri, lapen hormai horthai kacheron ta me-et chok-et, pen cheron chebap ponlo, lapen neli dak mai chepemphu, Hamren Hamchong chepemphu. Kate kadokave kethe keding, kadokave longri longpat, longri krehini, longpat krehini, pen akethe keding pen Kong Habe pen, Kor Habe pen, Mu Habe pen, ne Kong Habe atum an chetong pensi. Pini longri asar, longpat asar, achom asar, khang asar, phumen asar, phulok asar. Longri muchar, longpat muchar, basapo basathe, hemai hansere lapen ke member master kadokave an chetongsi. Pini amei along dak Choyun amei, Choyun karkli along. Laso karkli kecho kangsam, kejun kangsam, mei kangsam, thai kangsam lo. Lapen neli mei chepemphu pen kadokave atum aphan ta ning aklong pen choro lo. Ingsamjin pen kecho kejun pen ingsamjin pen ya pun neli. Si karkli kadokave bumut ta me-et, bokan me-et pen Longhong Theng kelang pen, ta la Longhong Theng along ta abang arnam kitap lo. Nelitum Kong Habe atum kadokave, Kor Habe, Mu Habe pen, Kong Habe pen, longri asar, longpat asar, muchar, basapo atum pen langrapet pen me-et mesen lo. Pen pini amei, pini dak si karkli along mei chepemphu, neli Hamren Hamchong chepemphu, anke kecho kejun lapen cheron chebak, okjor okme, hormai horthai ta mesen pen cheron longlo, lapen ke ingsamjin pen nelitum kecho kejun ta ingsamjin lo, lapen neli men ke Rupsing Bera, kedo di Kong dak Timung hem asi karkli ke labang kurusar atum, kulaksar atum ta aning ingsamjin lo, mu dakan me-et lo, pen neli Hamren Hamchong pulo, apran amui ta me-etpo, keklem kedam, kekhi kerok keran ta mesenpo, ui chali, kadokave puru phandar, ukro ingtong abang, arnam dolo, arnam abang pipo pusi, dak arnam kitap along ke tok-iklo, lapen arnam kitap along ketok ke thangta kesung avelo pusi tok-iklo. Ingdeng kethom kechok Ingti Hensek Amei kepadopon. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Chokihola mate Koilamati ahavar alongsi Ingti Hensek ingdeng kethom kechok kepamanpon. Lapen alanglitum pen nangkethandun ateng ke kevangji aphong ingdeng phli kechok ke Panjan ahavar alongsi pamanpon thupo pusi nangpachinidun. Labangso Ingti Hensek kachingrumpon nangkok ke phutong haihui lapen kachehang nangji aron amo haihui kachethan kachimumji aphansi pemanponlo. Lasi non angton pen alam alanglitum pen le arjupon lonang. Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. Dak nelitum Ingti Hensek kachingrum amei along media korte atum kevang apotsi alanglitum aphan aphrangsi akero piparpiklo. Neli pen kaningje kangtung ba kapachini ning kehang abang lapusonlo. Nelitum Ingti pu atum aphrang ha West along kedo ahut hapu ke alongri dolo, Chinthong rong alongri, Ronghang alongri pu dolo. Halabangso kedo pen, halapu pen nangkarup pu jiroi jisung. Nelitum nangkarup aphi pu abang ke, halapu longri kedo ateng pensi, nelitum Ingti aso tame Chinthong aso, Ronghang aso pu pensi ahoi chibikoklo. Isipet kalidet asonsi chibahak daklo. Lasi labangso alam matha ponbomsi, kecheng ahut pen ke Tibet Burma pen kevang ahut ke kadokave Ingti lo. Setame ha Rongkhang alongri along ke, longri along kedodun ateng pen pu nangkarup aphi labangso kachethak anangnak angdeng dokok lasi. Nelitum chethan ponbomsi pini pen abang ke nelitum labangso Ingti pu Ingti Hensek pu taman ke Chinthong aso Ronghang aso pu chipupedetsi Ingti Hensek pu pensi isipet kedoji aphansi nelitum chethan ponlo. Athe ke pini nelitum kaparlo abang ke Diphu lapen pu ha Deithor laso dak angbong la. Lasi Ingti Hensek pu atum ladak setame pini nelitum kachingrum an abang ke soselang, setame kadokave aphan birta pipet un-edet, kachingrum abang ke ong-edet. Lasi labangso along kedo atum setame nelitum kachehangji niyom setame Ingti hiyan pu setame si chininedetlo. Lasi pini nelitum labangso ke Hensek chingrum amei along pensi nelitum lapuson pilo ove ove aphan pa ingthur pensi nelitum kachehang aniyom chepachinilo lapen chor atum aphan aphan setame kehang nangji, ni phi lok hai, jo lapuson kehangji aphan setame pini amei pen nelitum penang an chethan ponlonglo pusi nelitum abang ning aronglo. Lasi non pen abang ke nelitum setame mo ove kimi atum aphan abang ke kachehangji aniyom setame nelitum aphan joi muchotpo pu pen nelitum matha ponlo lapen ning thelo. Bangso kachingrum amei pini an ke phongthom lo, lasi jasemet ke arnam pusi akero pi paprang lo, arnam akan jinso pen ajoksi nelitum penang an ke batai kethom aphong pachok longlo, lake arnam akanghon pulo, lasi arnam pusi rolo, lasi labangso mo pen nelitum charjulonglo, ove ove alam angthun, phisar phusar angthun, lahei kachechinine atum ta do-olang, lasi lahei hei kachethan kachemum long apot, lasi nelitum aning aronglo. Penang an ke batai thomlo, lasi ako lapusonsi nelitum keklem ponbom thekji aphan ta arnam aphansi chohanglo lapen nelitum lapu kachingrum thekji aphan ta dokave la keja atum aphan ta akero pilo lalo. La anchot komat mante kevangjilang aphan tame chesik pon dol thulang laso. Oh, lasi la kevangjilang aphan seta nelitum aningkanvang ta lasonsi keklem ponbomji aphansi chesik ponlo. Mo aphong kaprek ke konat aphansi, konatsi ding mithik dolo? Non amat kepathik ke ha Panchan Havar. Panchan Hiriri. Oh, Panchan Merabheti lo. Hadak. Lakh thom sose sarpimar atum aphan Orunodoi longponpo, Assam CM Himanta Biswa Sarma. Isi kenangsot kapachini abirta, non hetjong Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen Orunodoi kelongdunde atum aphan isi birta kimi, nanglitum jongsi ration card do pulote Orunodoi longdunji aphan joikepo pusi Assam CM Himanta Biswa Sarma klardak pen rat ameipi along lamthe jaipon. Lapen Assam alongri along pining ke lakh thom sose sarpimar atum aphan Orunodoi amen thaponpo, online lapen offline avarsai sitame piponji. Lapen achiklo jonvang sitame 830 an account along thaponpo puta ningjeponthu. যেতিয়া আমি আমাৰ ৰাজ্যত অৰুণোদয় আঁচনি আৰম্ভ কৰিছিলোঁ, তেতিয়া মানুহে কৈছিলে যে এইবিলাক ইলেকশ্যনৰ আগত ভেলকি দি আছে, ইলেকশ্যনৰ পিছত আঁচনি শেষ হৈ যাব। 18 লাখ মানুহেদি আমি অৰুণোদয় আৰম্ভ কৰিছিলোঁ, ইলেকশ্যন শেষ হ'ল, বিৰোধীৰ মতে আঁচনি বন্ধ হৈ যাব লাগিছিল। আঁচনিটো বন্ধ নহ'লেই 18 লাখৰ জেগাত আজি 27 লাখ পৰিয়ালে অৰুণোদয় আঁচনি লাভ কৰিছে। বঙাইগাঁও জিলাত 56,000 পৰিয়ালে আজি অৰুণোদয় আঁচনি লাভ কৰিছে। এতিয়া আমি সিদ্ধান্ত লৈছো যে এই বছৰ আৰু 3 লাখ ব্যক্তিলৈকে আমি অৰুণোদয় আঁচনি আগবঢ়াম। মই কেতিয়া কৰিব পাৰো মই নাজানো, কিন্তু মোৰ মনত এটা ইচ্ছা আছে, লাহে লাহে আমি আগবাঢ়ি গৈ থাকিম। বহুত মহিলাই কয়, "দাদা, অৰুণোদয় পোৱা নাই।" যেতিয়া মই সোধো, "ৰেচন কাৰ্ড আছে নাই?" বোলে, "ৰেচন কাৰ্ড আছে।" "অৰুণোদয় আছে নাই?" "অৰুণোদয় নাই।" এতিয়া আমি লাহে লাহে ক'লৈকে গৈ আছো যে যিমান পৰিয়ালৰ ঘৰত ৰেচন কাৰ্ড থাকিব, সকলোৱে ৰেচন কাৰ্ডৰ নামতে অৰুণোদয়ো লগে লগে পাব।